Adeso vao mi desmisiar fora chea mula là che l'è senpre tanto pegra." E alora riva là tel potrero, e ela l'è là ferma, coi oci sarai come na soca. Povera bestia. Cusì te va, speta, speta che fa el leto. Vedi qua, Nino. A mula, a mula, testa de mula, coa de mula, e mi so rivà, e tiro el fil de fero. Oh, Zaina, oh, oh. Freghe i ortighe te na recia. Ela gnanca se move. Oh, Zaina, na paura de peade che mai. Oh. Freghe soto a pansa. Ela gnanca se move. Coro duro. Eco, grande, va, a ga da aver el coro duro come el coro del demonio. Bisognaria catar fora un postesin aonde e ortighe ghe taca. Vero? Oh, Zaina. Oh. Oh. Co so rivà de drio me ga saltà el mato. Alseghe fu e pianteghe sora. Oh! Ma che contenta che l'è deventada! Sì, sì, deventada svelta come na muleta zovena. Ma sì, sì, dele curcugnade che la volava. Ma, vita, ela era cusì, varda. Sì, in vita mia no go mai visto na mula contenta cusita. Eh? Ah, no, l'è vera. E dopo, alora mi più che de svelto, fa su diversi fasete de ortighe soto a coa de cada una de bestie. Oh, ma che te deo te quel potrero! Ma l'era tuto un sberegamento, tuti co a pansa scionfa e a coa alta, che le saltava, che le scorese che le molava via. Eh, sì. E po in vita mia go mai visto bestie contente cusita. Eh, sì. E ghe go fato na branca de erba che go trata là, e lori ga gnanca vardà l'erba. E mi ciapa e dopo so ndà a mesa. E sta che volta te go comprà el vestì alto. Eh, go ancora mi. Ah, te ghè ancora? E go meso via dentro el baul. Eh, so sicuro. Dai. Alto, eh. E dopo co rivo casa che Gigili l'è là su a porta co na ghigna de cativo che mai el dixe: "Naneto, cosa gheto fato stamatina?" Ghe go dato de magnare ae bestie e ghe n'à fin vansà. E lu ghe ga dito: "Speta che deso te do anca mi de quel magnar là." Oh, so mia stà là tanto a spetarlo, mi. A go ciapà e capoere e so ndà in serca de cucagna in altri posti, mi. Sì. Ma Naneto, sì. Ma go visto che te ghe spacà la gamba. Questa qua l'è stata, questa qua. Questa qua. Però contala come l'è stata alora. Ma te a conto mi, e volentiera. L'era el mese de genaro. Fea caldo, ma un caldo de can che mai. E mi sconto ento pa e capoere, però, pa sconderme dai soldai che volea ciaparme. Sì, volea meterme in preson, parché mi ghea copà a so mare dei sasini. Sì, sì, a go copada mi, ghe go piantà el rivolver soto el naso e ela l'è ndata a gambe alte sensa far pum. E alora mi sconto ento pa e capoere, tuto sito, vero, parché no i me catase fora. Frec de chi, frec de lì. Frec, frec. Co a testa longa come un lagardo, parché no i me catase fora. Frec. E tuto de colpo rivo te un bel scoglio e cosa? Na pianta de salami. No. Naneto, qua in America ghe xe mia piante de salami, no? Tasi, tasi, che i era tuti là bei fetivi, pecai inte un graspo, sensa spago, bei saldi. Ma Naneto, sarà mia stà le banane? Ma sonti mi co a fame che gavea, no so stà lì tanto a vardare. Rampegheme su de quela pianta e su, e su, e su, picheme del graspo, e tuto de colpo se ronpe el graspo e do mi, anima verta, cambià. Oh, Signore! No, no, beh, l'è so par fare l'estro, no? Sì, sì, se ga spacà tuto, go spacà la gamba, mi. Ma deso son guarìo, seto. Sì. Son guarìo, mi. Mi gera drio contarve quel che go fato qua in Merica, no? Che l'altro laoro che mi go fato qua in Merica, so stà zo de furlan. No sta parlar de quel cagnon là, Naneto. Speta che ve a conte, parché furlan l'è un cagnon proprio. Mi là de furlan fea el pion, che el ghea el lambico de far caciasa e el fea anca sucro bioto. Sucro bioto. E cosa de pi ti fei là? Ah, mi ghe giutea, beh, digo, far caciasa, no? Sì, ghe giutava mi. E gera drio farme sioro anca, che ga belche comprà meza colonia de tera, dopo ti te ga finìo de pagar. Sì, proprio vero. Eco, te ghe fato ben. E go fato anca scriture. Ah, sì? Sì. Bravo, bravo, te ghe fato ben. E quel cagnon de quel furlan, un bel giorno mi gera sentà drio Rio da Santa in sima a un saso, coi pie rento l'acua par rinfrescarme un poco e savate, savìo. E lu riva là e dixe: "Naneto, oh, se te voi ndar entro el rio, te pol ndar entro fin che te voi. Eh sì, varda là via in fondo i pati, e l'acua ghe riva gnanca fin al col." E ti entro. Mi entro. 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 Entro, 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 e co son incorto insieme coi pati ghe resta sol che el me capelo intanto. E te gheto desmentegà che no te savevi gnanca noar, Naneto? Ah, ma se el me ga dito che l'era baso, mo, mi son ndà zo soto acua e go ciapà el fondon e el casoron e ciapà na mucia de pache santisime te a testa e go perso i sentimenti. Naneto, ma se te si ndato dopo al casoron, ciapà na fila de pache santisime te a testa, a gheto fato come vegner fora de Rio de la Santa? Quela che... Vanti de perdere i sentimenti, a go fato ora picarme te a coa de un zundià. Come no? Sì. Ma dopo so restà do tre ani, prete, tuto inmatonìo su, fora de tramontana, no iera pi bon de saver chi che mi iera. Ma dopo de do tre ani go scominsià de sbaucarme fora mi. E go savesto dir che Nino e a mama i iera vegnesti in Merica anca lori. Varda ti solo che mestiero. E alora mi go scominsià subito a sercarli. E deso son qua. E semo qua proprio. Ma Naneto, alora dai che semo qua tuti insieme, femo na cantada. Cantemo, oh, cantemo. Cantemo, cantemo. A Virginela. No, no, no. A bela Violeta. Virginela. No, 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 no. Come? Cantemo el Masolin dei fiori. Eco, el Masolin dei fiori. El prete comanda sempre lu. Sì. Alora tira là, Giovanni, che vedo che cason de ave qua. Gheto sentìo el bordel? Quel masolin dei fiori che vien da la montagna, quel masolin dei fiori che vien da la montagna, quel masolin dei fiori che vien da la montagna, guarda ben che no se bagna, che lo voglio regalar, regalar. Lo voglio regalare perché l'è un bel maseto, lo voglio regalare perché l'è un bel maseto, lo